Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕххон сӕудӕджерады райрӕзт. Хицауады сӕрдар фембӕлд уӕрӕсейаг специалисттимӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кӕнын, наркотикон буарадтӕ парахатгӕнджытӕ цӕудзысты ӕфхӕрд. Меморандум ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Хуссар Ирыстоны ма Абхазы Республикӕты сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты онлайн-конференци. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ Цхинвалы районы администрацийы тыхцытджын уавӕры сымбӕлдысты рауагъдонтыл. Цӕттӕ сты ӕмгуысткӕнынадмӕ. Ӕрзӕткъахӕн къабазы райрӕзтӕн фидар бындур ӕрӕвӕрыны нысанӕн ныхас кодтой хицауады сӕрдар ӕмӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фарстмӕ системон ӕгъдауӕй бацӕуын. Афтӕ ма программӕйы ахсджиаг хай суыдзӕн ацы фадыгӕн бынӕттон цӕрджытӕй кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Хӕххон сӕудӕджерад ног уавӕртӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суа нӕ экономикӕйы райрӕзты локомотив ӕмӕ уавӕртӕ сараза республикӕйы алыварсон райрӕзтӕн, банысан кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин уӕрӕсейаг специалисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Мах цӕттӕ стӕм ӕмгуысткӕнынадмӕ, цӕмӕй сӕндидза ацы фадыг ӕмӕ фидар бындур ӕвӕрд ӕрцӕуа ӕрзӕткъахӕн къабазы райрӕзтӕн. Фембӕлды хайадисджытӕ фыццаджыдӕр ӕрдзырдтой Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн комбинат сӕндидзын кӕныныл. Уӕрӕсейаг специалистты къухдариуӕггӕнӕг къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад Алмаз Индеха генералон директор Валерий Кондратьев банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ компани цӕттӕ у, цӕмӕй йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ баххуыс кӕна нӕ республикӕйы ацы къабаз райтынг кӕнынӕн. Предварительные встречи и переговоры в Москве привели к визиту группы экспертов компании «Алмаз-Интех» и коллег Северокавказского горно-металлургического института с целью обсудить подходы к созданию дорожной карты по реализации задачи восстановления и развития горной отрасли Южной Осетии. Уӕрӕсейаг специалисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты Къуайсайы зды ӕмӕ цинкӕм исуцы бынӕттӕ фембӕлдзысты бынӕттон специалисттимӕ ӕмӕ ӕрдзурдзысты республикӕйы хӕххон ӕрзӕткъахынады къабаз сӕндидзын кӕныны фӕндагон къарта бацӕттӕ кӕныныл. Для того, чтобы правильно ориентироваться в приоритетах, которые ставятся руководством республики. Первое – это шаг по восстановлению или разработке программы восстановления Квасинского горно-обогатительного комбината, чтобы он начал опять работать. Ну а дальше как бы другие горные проекты, которые богатой природными недрами Южной Осетии как бы будут включены в программу развития горной отрасли. Фембӕлды рӕстӕджы Хуссар Ирыстойнаг фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕххон ӕрзӕткъахӕн фадыг сӕндидзын кӕныны фарстмӕ системон ӕгъдауӕй бацӕуын. Райрӕзты программӕйы нывӕзт арӕзт ӕрцӕудзӕн 25 азы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ уырдӕм хъуамӕ хаст ӕрцӕуой ахӕм пункттӕ, кӕцытӕ уыдзысты ӕрмӕст ныры онг чи архайдта, уыцы куыстуӕттӕ сӕндидзын кӕнын нӕ, фӕлӕ ма пайдайы къахӕггӕгты фӕсауӕрцтӕ рабӕрӕг ӕмӕ сӕ геологон цӕстӕнгасӕй сахуыр кӕнын. Цы бынӕтты сты, уыдон рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ паддзахады балансыл сывӕрын. Задача поставлена по восстановлению работы, допустим, этого предприятия. Она такая амбициозная. И проектирование, строительство, и запуск в эксплуатацию. И самое главное, нужно подобрать инженерные и рабочие кадры, которые вернутся к ВАИСу и будут эксплуатировать это предприятие. Оценка конкретно времени произойдет. Правительство приняло решение сформировать рабочую группу, которая как раз и займется вопросами разработки дорожной карты, как реально, в какие сроки, какими силами и какими инвестициями можно это сделать. Программӕйы ахсджиаг хай суыдзӕн ацы фадыгӕн бынӕттон цӕрджытӕй кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый тыххӕй та сын баххуыс кӕндзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университет. Алмазинтех 20 азӕй фылдӕр кусы Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты хӕххон проекттӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕмгуыст кӕнын Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университетимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕххон ӕрзӕткъахынады фадыджы раззагондӕр куыстуӕттимӕ. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны фӕдыл куыст фӕтыхджындӕр кӕныны ахӕм хӕслӕвӕрд ӕмбӕлон службӕтӕн радта мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Ныридӕгӕн рабӕрӕг цалдӕр цауы ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕткхалджытӕ ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнын, сӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ӕруромыны нысанӕн мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан ӕмбӕлон дӕлхӕйттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной сӕ куыст. Йе сконды наркотик кӕмӕн ис, ахӕм хъӕддаг зайӕгойтӕ кӕм зайынц, кӕнӕ сӕ кӕм байтыдтой, уыцы бынӕттӕ рабӕрӕг кӕныныл. Ӕрӕджы ахӕм факттӕ рабӕрӕг кодтой криминалон милицийы кусджытӕ ӕмӕ цы зайӕгойты ссардтой, уыдон куынӕг ӕрцыдысты. Сотрудниками ГОН проводятся оперативно-профилактические мероприятия по выявлению и пресечению незаконной культивации наркосодержащих растений, а также уничтожению дикорастущей конопли. С начала месяца к уголовной и административной ответственности были привлечены 3 человека. Изъяты около 180 кустов мака. Кроме того, в районах республики обнаружены и уничтожены очаги дикорастущей конопли, около 200 кустов. Стыр фӕзуатыл сагъд хъӕддаг гӕны къутӕртӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ссардтой Ленингоры районы Абревы хъӕуы кӕрон. Профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕтты ист ӕрцыдысты гӕны 115 къутӕры. Басгарыны нысанӕн зайӕгойтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады экспертон-криминалистон центрмӕ. Уыимӕ сӕ куысты нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты транспортон фӕрӕзтӕ басгарыны нысанӕн республикӕйы фӕндӕгтыл рейдтӕ ауадзын дӕр. Уыдон фӕстиуӕгӕн Цхинвалы администрмӕ фӕндагыл криминалон милицийы кусджытӕ цы машинӕтӕ ӕрурӕдтой, уым ссардтой пакет, кӕцыйы мидӕг развӕлгъау хъуыдымӕ гӕсгӕ уыд, йе сконды наркотик кӕмӕн ис, ахӕм буарад. Шофыр куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ скъахта Цхинвалы районы хъӕутӕй сӕ иуы, ӕгуыст цӕхӕрадоны. Кӕдӕм сын бацамыдта, уым ма милицийы кусджытӕ ссардтой 28 зыр-зырӕджы къутӕры. Йе сконды наркотик кӕмӕн ис, уыцы зайӕгойты ӕнӕзакъонӕй ӕрзайын кӕныны бынӕттӕ рабӕрӕг кӕныныл кусынц барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ӕмӕ фӕдзӕхсынц фӕткхалджыты закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд кӕй ӕрцӕудзысты, уый тыххӕй. Четкъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цхинвалы районы ӕстӕс рауагъдоны систы цытджын мадзалы сӕйраг архайджытӕ. Уыдонӕй алчидӕр ныридӕгӕн равзӕрста йӕ фидӕны професси ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ахуыры ӕмӕ царды дӕр. Цхинвалы районы администрацийы ӕрӕмбырд сты районы скъолаты ацы азы рауагъдонтӕ, уыдон сты 22 ахуыргӕнинаджы. Цы фӕндтӕ уӕм ис ӕмӕ уӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрут, уыдон уын сыххӕст уӕд, ӕнӕниз ут ӕмӕ ӕнтыстджын фӕндӕгтыл цӕут. Абон ӕппӕт ацы арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты рауагъдонты номыл. Уӕ бӕрӕгбон у, афтӕ зӕгъӕм, ӕнудӕсӕм числойы уӕ фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд фесты, фӕлӕ мах афтӕ банымайӕм, абон уе скъола уӕ 11 азы каст фестут. Ӕмӕ ӕрвылаз дӕр-иу Цхинвалы районы администраци традици ссис выпускной бал уазын. Цхинвалы районы рауагъдонты нымӕц ацы аз къаддӕр у ивгъуыд азтимӕ абаргӕ. Ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр баст у, ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынмӕ Цхинвалы скъолатӕм кӕй рацыдысты, уыимӕ. Районы администрацийы къухдариуӕгад банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайдзысты, цӕмӕй хъӕуты скъолаты ахуыр-хъомыладон куыстӕн арӕзт ӕрцӕуа хорз уавӕртӕ. Районы кусджытӕ, афтӕ директортӕ дӕр ам сты, мӕнӕ РОНО-йы кусджытӕ ам сты, спорт, культура, молодежь ам сты иууылдӕр. Мӕ мах дӕр нӕ зӕрдӕ ис иу хорздзинад. Мӕн Олег Георгиевич куыд загъта, адӕймагдзинад. Уӕ ныййарджытӕм цы балӕвар кодтой, мӕ цӕсгӕнут хорзӕй, ӕви фыццаг адӕймагдзинад, уыцы адӕймагдзинад макуы фесафут. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал рауагъдонтӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта грамотатӕй сӕ хорз ахуыры ӕмӕ цӕвиттойнаг уагахасты тыххӕй. Кафын уарзыс? Мӕ дӕ сӕр каф карди, нӕ заргӕ, амондджынӕй, нӕ. Цытджын хайы фӕстӕ рауагъдонтӕн сорганизаци кодтой бӕрӕгбонон мадзал ӕмӕ чысыл фынг. Рауагъдонтӕ районы администрацийы къухдариуӕгадӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй бацархайдзысты ӕмӕ сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сӕ район уа сӕрыстыр. Тынг ӕхсызгон уыди ахӕм организаци кӕнӕм мах тыххӕй, тынг приятно уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр фӕцыди. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы организаци чи рымысыди тыххӕй. Ӕфсымӕй в будущем кӕй уыдзӕн зӕхх адӕмы кӕй бауыдзӕн ӕмӕ мӕ ном цӕуй хъусын иннӕ зӕххыл. Нохоргӕнджытӕ дӕр стыр бузныг, кӕй нохор кодтой алцыдӕр. Тынг стыр бузныг цы зӕгъын, ӕмӕ сӕ бирӕ-бирӕ уарзӕм. Разӕй рауагъдонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Фидӕны професси равзарын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уымӕ гӕсгӕ сын мах зӕрдӕтӕ дӕр зӕгъынц, ӕппӕт зындзинӕдты сӕртыл дӕр ӕнцонтӕй цы ахизой, уыцы фӕндиӕгтӕ. Биазырты Стелла, Устаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыл меморандум бафыссын. Уый фӕдыл ныхас кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынтӕ онлайн-конференцийы рӕстӕджы. Дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ма ӕрдзырдтой къорд актуалон фарсты фӕдыл. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕныны фарстытыл ӕмӕ фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл меморандум бафыссын. Хочу выйти к вам с предложением подписать между двумя аппаратами уполномоченных при президенте Республики Абхазия и Республики Южная Осетия меморандум о взаимодействии и сотрудничестве. Я думаю, что это как-то укрепит наше взаимодействие, будет юридическая основа. Это договор о намерениях, где будут прописаны все пункты нашего взаимодействия. И я считаю, что Южная Осетия и все представители, которые здесь находятся, они поддерживают эту идею. И у нас здесь есть представитель как раз Министерства иностранных дел, который тоже понимает сущность и важность этого меморандума. И он тоже расскажет свое мнение, представит свое мнение. И вот таким вот образом у нас будет с вами разговор сегодня. Ныхасы хайад райстой дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ӕвӕгӕсӕг сывӕллонӕн ӕндӕр адӕймаджы ӕвджид бакӕнын ӕмӕ йӕм хъусдарыны хайӕдты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой ацы фадыджы ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Банысан ӕрцыд, йӕ авналӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттимӕ кусынӕн профессионалон кадртӕ, кризисон центртӕ ӕмӕ сывӕллӕтты психиатртӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг Сиукъаты Родион банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы фарстытӕ скъуыддзаг кӕндзысты этаптӕм гӕсгӕ. Она вот выступила замечательной инициативой, которую мы сейчас будем реализовать совместно с ней. Мы в кулуарах пообщались. Это создание социального паспорта на каждого ребенка, который нуждается в той или иной медицинской помощи, в той или иной реабилитации. После создания такого социального паспорта Министерством здравоохранения будет подготовлена специальная программа реабилитации по каждому ребенку. И, как вы уже отметили, у нас тоже такая проблема есть, кадровая проблема, и нам приходится приглашать специалистов, детских неврологов, психиатров, психологов из Российской Федерации. И когда мы вместе с Аэлитой Евгеньевной подготовим вот такие паспорта, то мы пригласим специалистов уже совместно с ними, да, одновременно совместно с ними подготовим вот такие социальные программы реабилитации по каждому пациенту. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ма ӕрдзырдтой ӕнахъомты хсӕн фӕткхалӕн цауты профилактикӕ ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй проблемон бинонтӕн баххуыс кӕныны фарстытыл дӕр. Конечно, проблем много у нас в этой сфере. Хочу также отметить, что количество сотрудников, которым вот сегодня располагает наш отдел, это недостаточно, недостаточно для эффективной работы, потому что спектр проблем, он очень велик. С созданием вот отдела опеки и попечительства граждане уже были уведомлены об этом, и к нам начали обращаться люди, которые до сих пор просто сидели и молчали, потому что не было соответствующего органа, который бы помог им в решении вот их насущных проблем относительно несовершеннолетних. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрхастой дыууӕ республикӕйы сывӕллӕтты бартӕ халыны цӕвиттонтӕ. Стӕй ныхас цыд ахӕм цаутӕ ӕруромыныл ӕмӕ сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕныныл ӕххӕстбарджынтӕ цы фӕрӕзтӕ ӕмӕ методтӕй пайда кӕнынц, уыдон фӕдыл. Тедеты Роза, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон таможнӕйон службӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты минӕвӕртты ӕхсӕн уагъд ӕрцыд онлайн-конференци. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ Санкт-Петербург ӕмӕ Мӕскуыйы БТК-группы минӕвӕрттӕ. Пресс-конференцийы ныхас цыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл базайрӕгты ласыны проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Базонгӕ сты раритетон музыкалон уацмыстимӕ. Нӕ республикӕйы Нартӕй ацы аз расидт кӕй ӕрцыд, уый фӕлгӕтты радон культурон фембӕлд уыд Галаты Барисы номыл хӕдзар-музейы. Композиторы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрмӕст музыкалон уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ Галаты Барисы мысинӕгтӕ аудиофыст дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы аз Ирыстоны расидт ӕрцыд Нарты эпосы азӕй. Уый фӕлгӕтты Галаты Барисы номыл хӕдзар-музейы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд ӕрцӕуынц зындгонд композиторы фыццаг ирон музыкалон драма Нарты Батрадз сӕвӕрыны историйы фӕдыл фембӕлдтытӕ. Уый Сталиниры театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд мифарасыдӕ 40 дыккӕгӕм азы. Музыкалон драмӕйӕн уыд стыр ӕнтыст ирон ӕмӕ советон аивады ӕмӕ хаст ӕрцыд Советон Цӕдисы ӕппӕт оперон бӕрӕгзонӕн чингуытӕм. Играл симфонический оркестр, было драматургическое действие в музыкальном оформлении. И это было просто, ну, потрясающим достижением. Показывала сейчас нашим гостям в оперный справочник, называется «Словарь опер», и оперные премьеры 20 века. Автор Штемплес туда вошло, потом есть композиторы СССР, там отмечается, везде пишется, что вот «Нарты Батраз», первая осетинская музыкальная драма была поставлена именно в эти дни. Фембӕлды рӕстӕджы Галаты Барисы сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ базонгӕ сты музыкалон драмӕйы раритетон ӕрмӕджытимӕ, партитура ӕмӕ программӕимӕ. Уымӕй уӕлдай ма байхъуыстой Галаты Барисы мысинӕгты аудиофыстмӕ дӕр. Святое место для музыкантов. Здесь была масса гостей. Они приезжали с поклоном к Борису Александровичу. И мы сейчас мечтаем о том, чтобы было большое здание, чтобы мы могли там делать экспозиции и показывать как бы нашим жителям и гостям, какой был интенсивный характер жизни у обитателей этого дома и вообще у наших музыкантов. Галаты Барисы музыкалон драмӕйы активон хайадисджытӕй сӕ иу уӕды азты уыд зындгонд виолончелист Герт Цумик. Уал азы фӕстӕ йӕ дадайы ӕмӕ Галаты Барисы хӕлардзинады фӕдыл базонгӕйӕ, йӕ хъӕбулы хъӕбул Леонид Усминский ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Я с огромной удивлением и радостью узнал для себя новые факты из жизни моего деда, который в свое время вывел меня на большую сцену. В 1942 году он участвовал в постановке музыкальной драмы оперы Бориса Галаева «Нарты Батрадз». Поэтому, познакомившись с Андреем Николаевичем Габараевым и Лианой Павловной Гаглоитой, воспользуюсь их гостеприимством, я с удовольствием прилетел сюда и наслаждаюсь этой атмосферой. Фембӕлды хайад райстой дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы цур скъола-студийы ӕвзонг хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон сыххӕст кодтой цалдӕр музыкалон номеры. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дун цыппӕрӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон иу, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ иу, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.